les planches courbes. L'homme était grand, très grand, qui se tenait sur la rive, près de la barque. La clarté de la lune était derrière lui, posée sur l'eau du fleuve. À un léger bruit, l'enfant qui s'approchait, lui tout à fait silencieusement, comprenait que la barque bougeait contre son appontement ou une pierre. Il tenait serré dans sa main la petite pièce de cuivre. « Bonjour, monsieur, dit-il d'une voix claire, mais qui tremblait parce qu'il craignait d'attirer trop fort l'attention de l'homme, du géant, qui était là, immobile. Mais le passeur, absent de soi comme il semblait l'être, l'avait déjà aperçu sous les roseaux. « Bonjour, mon petit, répondit-il. « Qui es-tu » ? « Oh, je ne sais pas, dit l'enfant. « Comment tu ne sais pas ? Est-ce que tu n'as pas de nom » L'enfant essaya de comprendre ce que pouvait être un nom. « Je ne sais pas, dit-il à nouveau, assez vite. « Tu ne sais pas, mais tu sais bien ce que tu entends quand on te fait signe, quand on t'appelle. » « On ne m'appelle pas. On ne t'appelle pas quand il faut rentrer à la maison, quand tu as joué dehors et que c'est l'heure pour ton repas, pour dormir. N'as-tu pas un père, une mère ? Où est ta maison, dis-moi. » Et l'enfant de se demander maintenant ce que c'est qu'un père, une mère ou une maison. Un père, dit-il, qu'est-ce que c'est ? Le passeur s'assit sur une pierre près de sa barque. Sa voix vint de moins loin dans la nuit. Mais il avait eu d'abord une sorte de petit rire. Un père ? Eh bien, celui qui te prend sur ses genoux quand tu pleures et qui s'assied près de toi le soir quand tu as peur de t'endormir pour te raconter une histoire. L'enfant ne répondit pas. Souvent, on n'a pas eu le père, c'est vrai, reprit le géant, comme après quelques réflexions. Mais alors, il y a ces jeunes et douces femmes, dit-on, qui allument le feu, qui vous assoient près de lui, qui vous chantent une chanson, et quand elles s'éloignent, c'est pour faire cuire des plats, on sent l'odeur de l'huile qui chauffe dans la marmite. Je ne me souviens pas de cela non plus, dit l'enfant de sa légère voix cristalline. Il s'était approché du passeur, qui maintenant se taisait. Il entendait sa respiration égale, lente. « Je dois passer le fleuve, dit-il. J'ai de quoi payer le passage. » Le géant se pencha, le prit dans ses vastes mains, le plaça sur ses épaules, se redressa et descendit dans sa barque, qui céda un peu sous son poids. « Allons, dit-il, tiens-toi bien fort à mon cou. » D'une main, il retenait l'enfant par une jambe, de l'autre, il planta la perche dans l'eau. L'enfant se cramponna à son cou d'un mouvement brusque, avec un soupir. Le passeur put prendre alors la perche à deux mains. Il la retira de la boue, la barque quitta la rive, le bruit de l'eau s'élargit sous les reflets, dans les ombres. Et un instant après, un doigt toucha son oreille. « Écoute, dit l'enfant, veux-tu être mon père ?» Mais il s'interrompit aussitôt, la voix brisée par les larmes. « Ton père ? Mais je ne suis que le passeur. Je ne m'éloigne jamais d'un bord ou de l'autre du fleuve. Mais je resterai avec toi, au bord du fleuve. » Pour être un père, il faut avoir une maison. Ne comprends-tu pas ? Je n'ai pas de maison. Je vis dans les joncs de la rive. Je resterai si volontiers auprès de toi sur la rive. Non, dit le passeur, ce n'est pas possible. Et vois, d'ailleurs. Ce qu'il faut voir, c'est que la barque semble fléchir de plus en plus sous le poids de l'homme et de l'enfant, qui s'accroît à chaque seconde. Le passeur peine à la pousser en avant,
L'eau arrive à hauteur du bord. Elle le franchit. Elle emplit la coque de ses courants. Elle atteint le haut de ses grandes jambes qui sentent se dérober tout appui dans les planches courbes. L'esquif ne coule pas, cependant. C'est plutôt comme s'il se dissipait dans la nuit. Et l'homme nage maintenant, le petit garçon toujours agrippé à son cou. N'aie pas peur, dit-il, le fleuve n'est pas si large. Nous arriverons bientôt. Oh, s'il te plaît, sois mon père, sois ma maison. Il faut oublier tout cela, répond le géant à voix basse. Il faut oublier ces mots. Il faut oublier les mots. Il a repris dans sa main la petite jambe qui est immense déjà, et de son bras libre il nage dans cet espace sans fin de courants qui s'entrechoquent, d'abîmes qui s'entr'ouvrent, d'étoiles.